Pagadian, DXKT Davao at DZRL Batac, RPN Provincial Stations. RPN, Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga. An oras na yan, hatod saindo ni Mister Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon de kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. An programang ini hatod saindo ni Punong Barangay Eduardo Dimaiwang kan Perpetual Health, Iriga City. Siring man, an oras na yan hatod saindo ni Punong Barangay Lito Tataro. Maogmang bareta sa mga problema sa saindong mga lulunadan, yaon na sa Iriga an John Motor Shop, Jones Motor Shop. Opo, John Motor Shop. Igwa sinda nin mga ekspertong mekaniko na maserbisyo para sa gabos na klaseng automatic transmission, automatic cars, truck general overhauling, heavy equipments, payloader, general overhauling, gabos na klase nin computer box. Nag-aako man sinda nin preemptive maintenance sa manlaen-laen na brand nin lulunadan, arog kan Isuzu, Hyundai, Fuso, Toyota, Kia, asin Suzuki. Gabos yan, kayang-kaya kan Jones Motor Shop. Huli ta igwa sinda nin batikanong mekaniko na subok na sa trabaho. Kontakon sana si Mister Jose M. Santor, an may sadiri sa CP number 0929-1991-829 o kaya sa 0929-3784-134 or 0927-5568-961. An John Motor Shop. John Motor Shop, igwa nin branch digdi sa Rinconada, sa Barangay San Isidro, Iriga City, asin an saindang main shop yaon sa Pili, Camarines Sur. Jones Motor Shop. Quality service is our business. Jones Motor Shop. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Con, bangong kumakabloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa nin Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fab Con, bangong kumakabloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa number one, Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, misis. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Star Wax, an number one floor wax. Ugwa nin waterproof formula. Ulaan man nin tubig, balik kintaban sa log. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom! Papaya! White Rose Papaya! Yeah, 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 yeah! Boom! Puti ka in 7 days! Oh, yeah, yeah, yeah! White Rose Papaya! New White Rose Papaya. Igwa nin double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom! Puti ka! White Rose Papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes, at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ang katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 Immunity Booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking botika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. An Radyo Ronda, RPN, DZKI Iriga, kaiba an samong mga sponsors, nakikisumaro sa kafiestahan ni Ina, patron kan Kabicolan, Nuestra Señora de Peñafrancia. Boot niyamong pasalamatan an mga minasunod na major sponsors: Holy Trinity College of Camarines Sur, care of Bobby F. Palanca, President, Don Fortuno Street, Santiago Bato, Camarines Sur. The local government of Nabua, headed by Mayor Fernando Simbulan, Nabua, Camarines Sur. Asin uya man an samuyang mga minor sponsors: University of Saint Anthony, San Miguel, Iriga City, Cloud Lagyap, Sea Event Styling, your events, our craft, San Miguel, Iriga City, Hello Mango, Railside Highway 1, San Miguel, Iriga City, Lieutenant Colonel Van Layosa, City Administrative Resource Management Unit, Naga City Police Office, Berlin Street, Santa Cruz, Naga City, Rosemary A. Escobal, San Francisco, Nabua, Camarines Sur, Engineer Elmerhon Athan V. Orbita, Lot 25, Block 3, Cookville Subdivision, San Felipe, Naga City, Caldi's Kitchen, Ateneo Avenue, Bagumbayan Sur, Naga City, Potato Center, Chima Building, San Miguel, Iriga City, Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Honorable Olpiano Duran Jr., San Miguel, Nabua, Camarines Sur, Montessori Children House of Learning Incorporated, Nabua Campus, care of Leah N. Romero, the principal, San Esteban, Nabua, Camarines Sur, Modern Oriental Home Depot, owned and managed by Edwin Tan, Highway 1, San Roque, Iriga City, Blessed Name of Mary College Incorporated, care of Noemi Marpuri, School Directress, Plopinio Street, San Isidro, Pili, Camarines Sur. Wincy Trading, owned and managed by Edwin Casili, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Winbro Agrivet Trading, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Saint Jude Thaddeus Learning Center Incorporated, West Campus, care of Marinel R. Bagasala, Zone 1, Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Municipal Mayor Tomas A. Bucago, Local Government Unit, Sipocot, Camarines Sur. Montessori Children's House of Learning Incorporated, Iriga City, care of Daisy Trajada, San Nicolas, Iriga City. Volume Grill and Resto Bar, San Roque, Iriga City. Sa saindo po gabos, biyayaan lugod kita kan mahal na Dios. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Patrona del Bicol, Gran Madre. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigera Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigera Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUMSS Strand, Technical Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BET, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Wheel Loader NC2. Sigera Technological Colleges also offers scholarship program: Sigera Marching Band Scholarship, Sigera Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, STFA Foster Parent Scholarship, OWWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA TWSP, and TESDA PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card, F138 or SF9, certificate of good moral character, F137, high school graduate or senior high school graduate, certificate of live birth, NSO-PSA photocopy, certificate of honorable dismissal if transferee, transcript of records if transferee, three pieces 1x1 picture, two pieces 2x2 picture, and five pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements, SF9 report card or SF10, Form 137, honorable dismissal, PSA, NSO birth certificate, original, certificate of good moral, and certificate of completion. So, enroll now. For more information, please see the registrar or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-883-0109, or visit us at www.facebook.com/SigeraGECS or www.facebook.com. The Sigera Technological Colleges. Enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Sa padagos na pag-asigurar na an pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asin iba pa, ta sigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado an siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskuido. Kaya sa Ngo and Sons, an materyales mo nakasunod sa Philippine standards, de kalidad asin sigurado nasa tamang standards, asin safe an saimong pamilya. Ngo and Sons, an ngaran na matitiwalaan poon kadto sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Saro sa mga komon na helang kan mga senior citizen ngunyan, iyo an katarata. Pag igwa kan katarata, malabo ang paghiling mo ta igwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpaopera nin katarata. An Eyeberry an epektibong bulong sa katarata asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An Eyeberry igwang bilberry asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an Eyeberry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog an mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An Eyeberry mababakal sa Mercury Drug, Saint Joseph, Watsons, asin sa indong suking botika. Mahalagang paalala, ang Eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kun tano importante ang kidney sa satuyang lawas? Ini an nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kun maraot an satuyang kidney asin dai magfunksyon nin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwa nin manlaen-laen na kahelangan, arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong, asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, an solusyon diyan, iyo an Kidney Care. An Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakosog kan satuyang kidney. An Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Huli ta mahal na marahay an magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan an kidney stones, UTI, dialysis, asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. An Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, asin mga nangengenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Foam, bangong kumaga-bloom. Charm Fab Foam, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa nin Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fab Foam, bangong kumaga-bloom. Charm Fab Foam, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easing-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa number one, Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, misis. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Star Wax, ang number one floor wax. Ugwa nin waterproof formula. Ulaan man nin tubig, balik kintab an salog. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom! Papaya! White Rose Papaya! Yeah, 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 yeah! Boom! Puti ka in 7 days! Oh, yeah, yeah, yeah! White Rose Papaya! New White Rose Papaya. Igwa ning double whitening kan papaya extract asin vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom! Puti ka! White Rose Papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging handa, may El Niño man o wala. Magtanom nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Gibohon an crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit an ata o bunot nin niyog. Ipa-insure an tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init an saindong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Saindo's my only drinks, my only fries, and only wings. Sus, Ginoo! Indoy's! Enjoy sa Indoy's! Only wings! Enjoy sa Indoy's! Gusto mo bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M Lhuillier Mega Milyonaryo. M Lhuillier Mega Milyonaryo. Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Sendout at may tsansa kang maging isa sa tatlong masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M Lhuillier Mega Milyonaryo. M Lhuillier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 169907 Series of 2023. Education is your passport to the future. Equip yourself with skills and quality education offered by Mother Teresa Colegio de Iriga. They offer the following courses for academic strand: Accountancy, Business and Management, ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, STEM, Humanities and Social Sciences, HUMSS, and General Academic Strand. They also offer Technical, Vocational and Livelihood, Information and Communications Technology, ICT, with specialization in Computer System Servicing, Home Economics, with specializations in Bartending, Food and Beverage Services, Tourism Promotion Services, and Local Tour Guiding, Arts and Design, with specializations in Performing Arts, Music and Dance, Visual Arts, and Media Arts. At ang pinakamaganda, pinakamagaan, no tuition fee. No tuition fee. Libre ang books and module, school uniform, PE shirt, ID and ID lace. Kaya ano pa? Enroll na sa Mother Teresa Colegio de Iriga, San Roque, Iriga City, sa likod lang ng Iriga City Terminal. Sa mga taga-Balatan, meron ding Mother Teresa Colegio de Balatan, Zone 5, Duran, Balatan, Camarines Sur. Sa mga taga-Bula, nandyan din ang Mother Teresa Colegio de Bula sa Salvacion, Bula, Camarines Sur. Inquire and enroll now. Visit our webpage, motherteresacolegio.edu.ph, or our Facebook page at MTC Iriga, o di kaya ay tumawag sa 054-884-7876. Cellphone number, 0946-340-3540. Mother Teresa Colegio de Iriga. Be Mathesians. Be Champions. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigera Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigera Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUMSS Strand, Technical Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BET, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Wheel Loader NC2. Sigera Technological Colleges also offers scholarship program: Sigera Marching Band Scholarship, Sigera Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parent Scholarship, OWWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA TWSP, and TESDA PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card, F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character, F137, high school graduate or senior high school graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, three pieces 1x1 picture, two pieces 2x2 picture, and five pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements: SF9 report card or SF10, Form 137, honorable dismissal, PSA, NSO birth certificate, original, certificate of good moral, and certificate of completion. So, enroll now. For more information, please see the registrar or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-883-0109, or visit us at www.facebook.com/SigeraGECS or www.facebook.com. The Sigera Technological Colleges. Enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Problema an sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry, amigo, sa Maximus Auto Care Center, an auto mo ayos tolos. An Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin behikulo. Kabali an fire truck. I-contact lang an Maximus Auto Care Center sa Nabua, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabua, Camarines Sur, sa 054-884-6509, 0915-096-1993, o sa 0960-563-9766. Email address, maximusautocc@gmail.com. FB page, Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mister Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilGEPS registered. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tawo asin ahensya kan gobyerno. Relebanteng impormasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan gabos an tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection.